Үтүө күнүнэн Төхтүр олохтоохторо, ыалдьыттара уонна Мастер-класска холбоммут ыалдьыттар. Биһиги бүгүн маннык карандашница оҥоруохпут. Карандашница эрэ буолбакка, атын ону-маны ууран эмиэ туһаныахха сөп. Например, дьиэҕитигэр бааҥка туһаныллыбат бааҥка баар буоллаҕына бааҥканан оҥоруохха сөп. Именно бааҥка эрэ буолбакка туох мас туохха иһиккэ маннык мас маннык коробка курдук иһиттэр баар буолааччылар дьэ онно эмиэ оҥоруохха сөп. Уонна биһи бүгүн буоллаҕына бу бааҥкаҕа оҥоруохпут сөп. Мин буоллаҕына бу Саҥа дьылга Ээкийдэрбин уурар сирим суох буолан маннык Саҥа дьыллаах темалаах декупаж оҥорбутум бааҥка. Биһиги буоллаҕына бүгүн бу маннык бааҥка оҥоруохпут. Мин бу бааҥканы аан бастаан сууйдум. Ону ити манна наклейкалаах этэ, ол наклейкатын хайаан даҕаны арааран бараҥҥыт, хоҥуннаран бараҥҥыт олох үчүгэйдик сууйуоххутун наада. Сууйбатаххытына эһиги краска оторгутугар краскаҕыт үчүгэйдик ылыа уоҕа. Мин буоллаҕына бу бааҥканы олох түргэнник сууйдум диэ бу Гринвей мистик паастатынан бу тааскыйын аналлаах дии. Онон ламмы маарыллаах тряпка ылан ааллым уонна эмиэхэҕээн биэрдим блин онтукайым барда сыата ырыыта барда. Биһиги декупаж оҥорорбутугар биһиэхэ туох наада обеззараживайдыырбытыгар спиртовой раствор наада эһэ. Мин буоллаҕына туох ыллым бу илии ыраастыыр антисептик ыллым, тоҕуһун бырыһыаннаах спиртаах диэммин. Либо буоллаҕына тыҥырах лааҕын ыраастыыр жидкость для снятия лака ылыаххытын сөп. Уонна буоллаҕына акриловай краска наада биһиэхэ. Бу акриловая краска диэн суруктаах дии. Мин маҕанынан туттуом. ПВА клей наада, любой. Акриловай лак наада. Ким кисточканан туттар, кисточка маннык суон кэтит кисточка ылыаххытын сөп. Эбэтэр буоллаҕына маннык иһит сууйар губка бу кытаанах өттүтүн ылбытым. Уонна буоллаҕына киэргэтэргэ тесьма буолуон сөп. Маннык тесьма, атласный тесьма бэйэҕит хайдах баҕараргытынан сөп. Ону баҕар бу туоҕун кэнники түһэрэн бараммын киэргэтиэм диэммин бу таахытар. Бу эмиэ буоллаҕына акриловай универсальный золотой туох контур. Уонна самый главный биһиэхэ декупажнай салфетка наада. Декупажнай салфетка араас арааһа барыта атыыланар. Миэхэ буоллаҕына бу маннык икки араас баар. Онон буоллаҕына мин бүгүн бу маҕанынан үлэлиэм сөп. Бу салфетка буоллаҕына трехслойный, двухслойный буолар. Ону маннык слойуттан бастатан туран араарыахпыт. Бу маннык гыннаххына үчүгэй баайдык үчүгэй баайдык арахсан кэлэр. Бу Бу двухслойный эбит. Трехслойный диэн маннык үс слойдаах буолар, ону икки слойун ылаҕыт. Оннук ылбатаххытына сыстыһыа суоҕа. Ол иһин хайаан даҕаны слойуттан араарабыт. Так, биһи буоллаҕына билигин бастаан основной акриловай краскабытын түһэриэхпит иннинэн обеззараживайдыыбыт сөп. Ону буоллаҕына маннык ылабыт. Ватнай дисканан хайыаххытын сөп. Уонна барытын бааҥкабытын Тула өттүн барытын маннык обеззараживайдыыбыт. Маннык гымматахпытына биһиги илиибит суола, сыалаах-арыылаах буоллаҕына, сыата-арыыта баар буоллаҕына Кырааска ылыа уһуоҕа, оннук уже ылыллыбакка хаалан хаалыа. Ол иһин маннык үчүгэй баҕайытык барытын обеззараживайдыыбыт. Куурдабыт. Мин былааны кисточканан хаһан даҕаны кырааскалааччым суох, тоҕо диэтэр мин кисточка уола хаалан хаалааччы, но билигин эһиэхэ кисточканан сотон көрдөрүөҕүм. Бу кисточканан соппуппут, кисточкабыт суола барыта хаала сылдьар дии. Онтон билигин губканан соттоххо хайдаҕын көрдөрүөм. Буоллаҕына маннык кыратык тохтум. Бааҥкам хаппаҕар. Уонна маннык губкабын улахан баҕайы буолбут сөп. Оттон илиигитин ньаҕайдаамыаххытын баҕарар буоллаххытына маннык ылабыт уонна бааҥкабытыгар маннык гынан түһэрэбит. Оччоҕуна көрөҕүт, наһаа аккуратнайдык түһэр, маннык кисточкабыт суола игин хаалбат. Маннык. Маннык бааҥкабытын барытын тула өттүн акриловай красканан сотобут. Бу мин буоллаҕына биир хос акриловай красканан соттум сөп. Маҕанынан тоҕо диэтиргин буоллаҕына таһын Ити элбэх салфетканан килиэйдиэҕим, ол иһин маннык. Ону бэйэҕит буоллаҕына көрөҥҥүт оҥороҕут дии. Например, олох тус-туспа маннык сибэкки кырыйан маннык кыра туохтары сыһыарар буоллаххытына, маннык мин курдук биир хос соппоккоҕут, икки слой оҥоруоххутун сөп сөп. Уонна буоллаҕына биир этиэм этэ, акриловай краска буоллаҕына араастаах буолар сөп. Универсальный краска диэн баар буолар акриловай уонна по ткани диэн баар буолар, араас хас да көрүҥнээх. Мин буоллаҕына универсальный ылааччым уонна маннык акриловай металлическай краска баар буолар. Бу буоллаҕына консистенциятынан маннык акриловай краскаттан быдан убаҕас буолар. Билигин көрдөрүөм эрэ. Маннык. Уонна дьүһүнэ Маннык кылабачыгастаах даҕаны соттоххуна убаҕас баҕайы буолар. Ол иһин маннык кыраасканан туһанар буоллаххытына эһиги үс, түөрт слой желательно оҥоро сатаан. Бу бааҥкабытын соттубут уонна ханна даҕаны оҕолор тыыппат сирдэригэр, күннээх сиргэ эбэтэр таһырдьа ууран кэбиһиэххитин сөп. Кини буоллаҕына 24 чаас куурар. Оттон сорох кырааска атын-атын сөп, ону маннык тутан көрүөххүт буоллаҕа дии. Маннык тутан көрдөххүтүнэ сыстыспат буолуохтаах. Кини сыстыспат буоллаҕына, ол аата кырааска куурбут дэнэр. Мин буоллаҕым маннык подоконникка түннүк кытытыгар курдугурдум. Хайаан даҕаны туттубут кисточкаҕытын, губкаҕытын сууйуоххутун наада, остуолгутун сотуоххутун наада. Оннук сразу уурбатаххытына, бу акриловай краска буоллаҕына ынырык водостойкай, түргэн баайытык кууран хатан хааллаҕына кэнники сатаан барыа суоҕа кини. Ол иһин сразу маннык уунан сууйар үчүгэй баайытык баран хаалар. Бу туттубут губкабын сразу сууйдум. Маннык буолла. Уонна курдук ууран кэбиһэбин эмиэ. Маннык буоллаҕына мин биир күн туруорабын. Бу ааспыкка биир слой хоппутум кэнниттэн кыыс буоллаҕына кисточканан бэйэтэ кырааскалаабыта. Ону бу краска суола көстөр дии кисточка суола. Ол иһин желательно эһиги оҥорор буоллаххытына губканан маннык гынан краскалыаххытын наада эһэ. Эппитим курдук маннык перламутровай атын акриловай краска баар буоллаҕына үс-түөрт слойа туоххутун наада. Ол онтукайгыт буоллаҕына хас биирдии слойа куурарыгар 24 чаас ааҕыан наада. Билигин таһырдьа сылаас, ол иһин буоллаҕына не час куурар, 12 чааһынан кууруон сөп. Онтон маннык универсальнай краска буоллаҕына биир да слой хотуоххутун сөп. Бу салфетка буоллаҕына двухслойнай, хайаан даҕаны маннык сыһыарыахпын иннитигэр слойуттан араарабыт. Бу араардыбыт слойуттан. Билим була маннык тутан көрөбүт. Мин буоллаҕына чэ маннык киэргэтэргэ былааннанным. Маннык кытыытын маннык гынар буоллум. Ол иһин буоллаҕына примерно көрөбүн, маннык эбит. Уонна либо кыптыйынан кырыйыаххытын сөп, либо буоллаҕына маннык илиигитинэн аргайды биллибэт гына. Кыптыйынан кырыйдаххына линията ровнай баҕайы буолар, ол иһин буоллаҕына маннык гынан хайыыргыт ордук көстүөҕэ. Естественный уонна холбоммута кыптыйынан кырыллыбыта көнө линиялар көстүөх буолуохтара. Бу бааҥка манныгар түбэһэр. Маны тутан көрөбүт. Онон арыый кыратык буһан биэрэбит. Маны аннытын сытыйынан да кырыйыахха сөп. Бу анныта буоллаҕына үрүт үрдүкүөр буолар или маннык кыратык кыптыйынан сыккырыйан биэрэбин. Эһиги бэйэҕит хайдах фантазияҕытынан, хайдах баҕараргытынан барытын оҥоруоххут сөп. Дьэ, билиэн буоллаҕына биһиэхэ наада ПВА клей. Маннык биир эмит маннык нэлэгэр соҕус иһиккэ ПВА клейгитин кутаҕыт. Уонна билигин биһиги үлэлиэхпит губканан. Аны килиэйбитин маннык хайыыбыт уонна ханан килиэйдиэхпитин баҕарар сирбитигэр маннык үчүгэй баайдык маннык үллэрэммит сотобут килиэйбитин. Төһөнөн хойуу хочону үчүгэйдик кууруоҕа, наһаа убаҕас гыннаххытына үчүгэйдик сыстыһымыан эмиэ сөп, ол иһин маннык хотон биэрэбит сөп. Анныбытын эмиэ хотобут. Мин аннытын эмиэ салфетканан килиэйдиэм, ол иһин маннык гынным. Уурабыт уонна дьэ бу маннык көрөммүт ууран биэрэбит бу. Уонна же эмиэ маннык губкабытынан аргайды манны мээнэ мычествовать гына үчүгэйдик мычествовать гына маннык хайаан биэрэбит, тарҕатан биэрэбит. Маннык аннытын кыратык хоппокко хааллаххытына сыстыа суоҕа, ол иһин көрөҥҥүт олох үчүгэйдик барытын килиэйдиэ сатаан һэ. Бу маннык кырыйан биэрбитим, ол иһин маннык тарҕатан биэрэбин. Үчүгэй баайдык олорон хаалла. Кырыйбатаҕым буоллар барыта манан биир сиринэн мыччыстан хаалыаҕа этэ. Эргитэн биэрэбин. Манан эмиэ килиэппин тарҕатан биэрэбин. Килиэппин. Манан аннытынан эмиэ хотуоҕум. Бу килиэйбит эмиэ уһуннук кууруон наада. Икки күн туруордаххытына өссө үчүгэй буолар, үчүгэйдик сыстыһар. Ол иһин бэйэҕит көрөҥҥүт ыксаабаккаҕыт, көрөҥҥүт хайаарыт сөп. Бу манна кэлэн токуруйар сиригэр маннык гыннахпына мыччыстан хаалыа дии. Ол иһин маны маннык эмиэ кырыйан биэрэбин. Бастаан маннык сыһыардым. Маннык ааллаххытына салфеткаҕыт хайа баран хаалыаҕа. Ол иһин маннык көрөҥҥүт уонна наһаа элбэх килиэйи эмиэ гыммаккыт. Алыс аһара элбэх гыннаххытына салфеткаҕа туалетнай бумага курдук сип-синньигэс, чап-чараас. Ол иһин эмиэ хайа баран хаалыа. Ол иһин көрөммүт һэ. Маннык баттаан биэрэҕит кураанах өттүнэн. Өссө кэтэн биэрэбит. Мин маннык бүтэриэм, ол иһин манан кырыйан биэриэм. Маннык бэйэҕэ көрөн иһэҕит. Уонна кырааскалыыргытыгар буоллаҕына, декупажнай салфеткаҕыт хайдах дьүһүннээх даҕаны фоновай туоххутун ол оннук дьүһүнэн сотаһата. Оччоҕуна кырасыабайдык көстүөҕэ, бэйэтин дьүһүнүгэр дьүһүн дьүһүҥҥэ сөп түбэһэн үчүгэйдик көстөр буолуоҕа үлэҕит. Маннык мычество курдук баар буллаҕына баттаан биэрээрин, эбэтэр буллаҕына вообще маннык кырыйан ылан кэбиһиэххитин даҕаны эмиэ сөп. Например, бу маннык гынныбыт да. Уонна маны маннык гыныахха. Опа. Маннык кыратыгар туран биэриэххэ. Уже бэйэҕит хайдах оҥоруоххутунан баҕар оҥоруоххутун баҕараргытынан фантазиялаан үлэлиэххитин наада. Мин бу примернай көрдөрөбүн сөп. Ону манна буоллаҕына бэйэҕит көрөҥҥүт араас тесьмалары килиэйдиэххитин сөп, тимэх да килиэйдиэххитин сөп, термопистолет килиэйинэн. Манна хаалбыт сиригэр, например, тимэхтэри сыһыарыаххытын сөп. Так, дьэ бааҥкабыт маннык буолла һэ. Бу миэхэ маҕаннаах сырдык түүннэр ол иһин основной фомум бааҥкабар маҕан гыммытым. Саһархай да гыныахпын сөп, от күөх да гыныахпын сөп, халлаан күөх бу ханнык дьүһүн баарынан оннук основной фоммутун оҥоруохпутун сөп. Бу барытын салфеткабытын килиэйдээтибит. Таһынан буоллаҕына маннык пува куурдабыт, куурдан бараммыт эмиэ өссө төгүл маннык пува килиэйинэн сотобут. Барытын тула эргиччи барытын сотобут, эмиэ куурдабыт, пува килиэйбит 12 игин чаас куурара ордук буолуо. Бэйэҕит көрүөххүт буоллаҕа дии, маннык гыннаххына сыстыбат буоллаҕына, хаппыт буоллаҕына ол аата куурбут буолуо. Онтон мантыкайбыт куурбутун кэнниттэн эһиги буоллаҕына икки хос пува килиэйинэн сотуоххутун сөп. Баҕарар буоллаххытына биир да хос сотуоххутун сөп. Мин обычно икки хос сотооччум. Икки хос сотуллубут туох үйэлээх буолар. Бу манна икки да үс да хос пува килиэйинэн соппутум. Оннук курдук эмиэ бэйэҕит көрөн хотоҕут, ол кэнниттэн эмиэ куурдабыт. Хас биирдии слой хоттохпут аайы килиэйбитин куурдан иһэбит. Ол хоттубут, онтон буоллаҕына маннык специальнай туох атыланар, акриловай лак атыланар. Мин буоллаҕына бу иллэрээ ылбытым буолуо, онно мөһөөх биэһин этэ, билигин сыаната арыый ыараан биэрбитэ буолуо. Онно акриловай лак глянцевай уонна матовай диэн баар буолар. Миэнэ буоллаҕына бу глянцевай уонна өссө посеребренный. Маннык туохтаах көрдөххүнэ бу кылабачыгастаах. Обычный эмиэ баар буолар, ону бэйэҕит хайдах баҕараргытынан сөп. Мин бу кылабачыгастааҕынан хоппутун көрүн бу кылабачыйан көстөр дии бу. Маны ыллаҕына таһан эмиэ инник хотуоҕум, оччоҕуна эмиэ маннык туоҕунан кылабачыгас буолан көстүөҕэ. Бу мантыкайгытын таһынааҕы туоххутун акриловай лаагынан хоторгутугар эмиэ губка ала маннык хайаан бараҥын хотоорун. Онтукайгыт төһөнөн элбэх слойдаах буолар,оччонон үйэлээх уонна уһуннук турар. Уонна эппитим курдук маннык онон-манан тимэх сыһыарыаххытын сөп, специально маннык араас тимирдэр, пластмассовай билигин маҕаһыыҥҥа араас барыта сыаланан, онон көрөн маннык пистолет клейинэн сыһыарыаххытын сөп. Оннун буоллаҕына, тесьмабын буоллаҕына маннык сыһыарыаҕым. Онно буоллаҕына термопистолет ордук буолуо, либо мин маннык наар титан клейинэн үлэлээбиччим. Ону мин титанынан сыһыарыаҕым. Ону маннык бэйэҕит көрөн сыһыарыаххыт, кырыйыаххыт, киэргэтиэххит буоллаа дии. Уонна тукайгытын хаамай бүтэһик бу килиэйдэниллэр. Туох баар ПВА килиэйгит куурбутун кэнниттэн, акриловай лааккыт хас да хос слой сотуллубутун кэнниттэн, дьэ куурда диэтэххитинэ, хаамай бүтэһик штрига дьэ маны киэргэтээһин буолар. ПВА термопистолетынан или титан туһунан сыһыарар. Мин маннык гыныаҕым. Бүттэ оччоҕуна карандашницабыт бэлэм буолар. Манна карандашница эрэ буолбакка, любой косметика бу мин туттар туохтарбын тура сылдьабын. Эһиэхэ мастер-кылааһы ыытта Наталья Ушницкая. Төһө кыалларынан оҕолоргутун кытта бииргэ буола сатаан, бииргэ маннык мастер-класс тэҥҥэ оҥорун.